Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы хабарӕй. Дзӕуджыхъӕуы 16-ӕм скъолайы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады. Ам куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы цауы тыххӕй хъусынгӕнинаг райстой 12 сахаты ӕмӕ 53 минутыл. Арты уацары бахауд чиныгдон. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон апарахат сты социалон хызты. Бӕстыхаймӕ батагъд кодтой зынгхуыссынгӕнӕн службӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта.